Raj Pentiah, bonzour. Bonzour, Krishna. Mersi ou finn aksepte resevwar nou se ou, dan ou etid. E mersi ou'nn vini. Nou rant dan le vif di size. Dayer, ou mem ki pe fer aktialite an se moman o nivo de politik. Ou ti enn senior magistrate lakour intermedier, ou finn plak tou pou rant dan lapolitik aktif. Forseman, si ou rant dan lapolitik aktif, se parski ou ti pe expect pou poz kandida o nivo di Parti Travayis. Eski seki mo pe dir ou la, mo ena rezon? Pir ki sa. Pir ki sa, dan lesans ke mo bizin fer ou petet met le pwin sur les i dan listorik de zafer, de soz ki'nn pase. 2014, le 7 novanm, mo ankor pe fonksione kouma enn mazistra lakour intermedier. Mo et apele par le biro di Premie Minis e mo et informe par so sekreter ki le Premie Minis pe bizin zwenn mwa. E nou rapel nou bann oditer, kan pe koz de Premie Minis, se le Premie Minis de 2014, Navin Ramgoolam. Wi. E li demann mwa avek le respe neseser, parski li kone ki mo bien a la riger e mo opere dan mo kad strikteman. Li dir mwa, "Monsieur Pentiah, c'est bien le magistrat, Monsieur Pentiah?" Mo dir, "Oui." Li dir, "Votre honneur, bonjour. Est-ce que vous aurez du temps à parler avec le Premier ministre?" Mo reponn madam la, mo dir li koumsa, "Vous savez, madame, c'est le Premier ministre du pays. Je dois trouver le temps de parler avec lui." Li pas mwa le Premie Minis, setadir Navin Ramgoolam, 2014, le 7 novanm. Li dir, "Monsieur Pentiah, mo ti anvi zwenn ou pou 15 minit. Ou kapav zwenn mwa zis pou 15 minit?" Mo dir li, "Mintnan la?" Li dir, "Wi, mintnan la. Mo pran plis ki 15 minit avek ou. Mo bizin koz ar ou." Mo dir li, "Ok. I'll make my way." Mo kit mo rob, mo torz, kouma nou dir, ek mo raba, ek mo court officer. Mo marse, mo vini, li retelefonn mwa, li dir mwa, "Kote ou pase devan?" Mo dir, "Bien sûr. Of course, PM." Li dir mwa, "Non, come to the back door, the VPC officers will wait for you, and they will show you the way." Mo ariv kot zot konpagni, bann la lead the way, take me to his office. Li zwenn mwa. E li koz ar mwa, e li dir mwa koumsa, li bizin enn koudme dan nimero 7, setadir Piton Rivière du Rempart, de eleksion 2014. Mo konpetans, mo semiz li prop, mo de bonn repitasion, e ke li pou anvi e li swete ki mo kandida Piton Rivière du Rempart. Mo ekout li. Apre, mo dir li koumsa, be li pou difisil. Mo ena trwa zanfan bien zenn, de ba az. Mo ena plizier case mo'nn koumanse lakour intermedier pou continuation. Mo enn fonksioner. Mo pena le mwayin pou al fer kanpagn. E mo karyer sirtou, mo finn pas plis ki enn deseni dan zidisier. Mo karyer pou flourish. A priori, se non. Li dir mwa, "Ou kone, Misie Pentiah, pa trakase. Mo pa pou les ou ater, mwa. Zame mo les kikenn ater seki ed mwa. Mo touletan rekonesan. Pa trakas ou karyer, mem si ou pa reisi eli dan nimero 7, parski li pou difisil, SAJ pou kont mwa laba, oubien mo pou kont SAJ, ou pou dan kabine minis ou." Mo dir li, "Be non, petet ou pa konn nanye lor mwa. Ek mo non, enn zafer vini, zame mo rant dan laport deryer mwa. Swa mo rantre e mo lager eleksion la, gagne, perdi, mo pran le risk. Me mo pa rant par laport par deryer, si mo perdi, mo rant dan kabine. This won't happen with me. I don't need that." Mo dir li, "Ou bann zanfan tipti e kote lakour, continuation." Li dir mwa, "Sa bann case la kapav rekomanse sa. Sa so responsabilite, li pou gete kouma li pou fer sa. Li bizin selman mo commitment." Mo dir, "Kan mo kapav rann ou repons?" Li dir mwa, "Mintnan la, mo pe fer biro politik la, mo bizin dir bann la." Mo dir, "Be li inposib. Mo bizin inpe letan pou reflekte. Mo bizin panse, mo bizin koze ek mo fami. Mo bizin kone ki mo pou fer, o pie leve koumsa." Li dir mwa, "Mo ti pou kontan ou vini selman. Mo ti bizin ou dan nimero 7. E dayer, ou sorti dan fami travayis ou. E lontan mo ti dir bann dimoun dan nou parti rant an kontak ar ou pou integre nou parti, donn nou enn koudme." Nou fini koze, pa 15 minit, li res ar mwa pre de 45 minit sa zour la. Li an retar pou so biro politik. Li konvink mwa. Tou bann rezon ki mo donn li, li donn mwa enn repons an retour pou konvink mwa rant ladan. Mo sorti, li fer so sekreter pran mo nimero telefonn, li donn mwa ziska landime matin pou reponn li e pou konfirme e soumet mo demision. Mo al lakaz, mo al tanp, mo retourn tar, landime gramatin, mo real tanp ankor, ti ena abhishekam dan tanp. Mo retourne. So sekreter telefonn mwa. Ou fini pran ou desizion, ou fini soumet demision. Mo dir non. Li dir, "Be la, Premie Minis pou ankoler la. Parce que il va être vraiment en colère, monsieur Bentia. Parce que vous savez, il attend votre réponse pour qu'il puisse annoncer. Il y aura une conférence de presse dans quelques minutes." Kelke minit apre, li telefonn mwa, li. E li kors so langaz enn tipe parski li sound a bit anbete. Mo pa donn li tor dan sa fason la, parski li ti anvi enn commitment deza, parski li ti anonse dan konferans de pres. Li dir mwa, ale, al an avan, li pou anonse. Apre ki mo fini koz ar li, mo abiye, mo pran mo let demision, mo vinn kit sa pou li dan lansint Lakour Siprem, dapre prosedir. Parski so lavey, se ziz de sa lepok la, ti fini dir mwa ki lakour pou ouver, li pou ena enn ofisie ki pou atann si mo pou demisione e ki li pou aksepte mo demision atraver. Mo vini, mo depoz sa, 11h15 koumsa, mo telefonn, le telefonn ki linn donn mwa, enn personn pran telefonn, li ti deza dan konferans, oubien li prepar so konferans, mo dir li koumsa, inform le Premie Minis, mo fini demisione. Li dir mwa, ok. 11h35, li anonse mo kandida, pa to revinn dir mwa pa. Ziska mo rant lakaz, mo fami fini kone ki mo kandida, seki bann la kone. Bann la pa ti mem kone ki mo demisione. Mo rant dan kanpagn. Mo fer enn kanpagn pandan 3 semenn edmi a 4 semenn. E kouma ou konn rezilta, nou perdi eleksion tre, tre gravman partou kote. Me eski, dapre ou, seki ou pe dir, lalektir ki mwa mo releve, se ki a sa lepok la deza, Navin Ramgoolam ti dan enn sitiasion kot li pa ti ena enn kandida valab, parski si li pe lager avek ou ziska dernie minit pou so konferans de pres. Pou sirkonskripsion Piton Rivière du Rempart, li pa ti ena enn kandida a mo profil. E kouma dan so prop parol, ek mo konpetans, ek mo konviksion. Me seki arive apre ki agrav lesoz. Kelke semenn apre eleksion, mo et arete lor enn sarz ki infonde. Dayer, mo explik sa CCID. Zot pa ekout explikasion la. E apre, zot trouve ki mo ena rezon. Mo et arete, swadizan ki mo'nn zwe enn bann sonor lor enn CD ki ti difamatwar. Mo explik CCID, zame mo'nn zwe enn bann sonor lor enn CD, parski pa ti ena mwayin pou zwe CD laba sa zour la. Zame mo'nn involve dan bann travay koumsa. Dayer, mo ti anpes sa arive. Bann la pa ekout A ou B ou C mo explikasion. Sarz provizwar deboute, me kelke tan apre, mo explikasion tenir larout e sarz la reye, e mo blansi konpletman ladan. Wi, kom kelkezin de bann personn met enn prose kont le gouvernman e le komiser lapolis, e gagn domaz, sa se enn opsion sa, parski se kler, mo pa fer sa. Kifer? Parski, an fin de kont, si ou met enn prose kont le gouvernman, ou met enn prose kont le komiser de lapolis, kisannla ki pey sa? Lepep. E pa kapav fer bann zafer koumsa, pa kapav fer pep pey bann zafer. Sa inn fini, inn fini, laverite inn prime, inn prime. Me zame mo les enn ledwa pwinte lor Navin. Kelke semenn apre, li et arete an 2015. Mo met tou mo douler akote, mo met tou mo soufrans akote, mo debout avek li. Mo donn li tou sipor neseser. E nou regroup leparti, nou repran lelan, nou rekoumans travay. Enn de premie reynion biro politik dan Square Guy Rozemont, nou ansien kartie zeneral. Kan nou pe sorti, Navin apel mwa, li dir mwa koumsa, "Me to kone nimero 7? To bizin al travay laba." Mo dir, "Aster la?" "Me non, PM." Mo dir, "Akoz apel li PM, mwa?" "Me non, mo pa laba, mwa." Li dir mwa, "Non, to sirkonskripsion, al travay laba, to bizin al travay laba, to pou laba mem, twa. Al get sa. Pa kit terin ditou." Mo pran enn de trwa zour, mo pans lor la. Apre, mo rezwenn li Desforges. Mo redir li, "Be si mo pou al laba, bizin restriktir partou. Bizin rekoumans a zero." Parski rann nou kont, ena Premie Minis laba. Ena Minister Finans laba. Ena AG laba. E lor la, ena so bann konsey kouma Mantora e konplet. E li pa pou evidan. Li dir mwa, "Non. Bizin travay, Raj. Bizin al pran sa sirkonskripsion la. E sirtou laba, to bizin al travay." Mo pran lekouraz avek mo de lame, Krishna. Mo retourn dan Piton Rivière du Rempart. Mo koumans a zero. Ou rann ou kont nou perdi eleksion kouma nou perdi an 2014. Ou rann ou kont kot Ramgoolam pe et arete lor enn miltitid de bann case, kot repitasion travayis lor koltar literalman. Mo retourn dan enn sirkonskripsion kot Premie Minis pe asize. E mo koumans travay sirkonskripsion dan enn sirkonstans koumsa. E ki experyans politik mo ena la, Krishna? 2 mwa? 2 mwa edmi? O maximum 3 mwa? Ki mo kone dan politik? Petet mo ena plis ki 13 an experyans zidisier. Me politik 3 mwa. Mo pa get deryer, mo pa pran kwa ke se swa kom apreansion dan mo leker. Mo koumans travay terin. Mo vini, mo raport avek li ki mo pe fer e kouma mo bizin fer li, kouma mo panse. Mo dir li ki mo pe fer, ki mo panse, kot mo pe rod ale. Li donn mwa kart blans, green light. Li dir mwa al travay terin la, restriktir partou. Mo restriktir sa CLP la, ki dormant konpletman. Mo kre 17 selil dan nimero 7. Dan sak lekol de vot. Dan sak selil, mo kre enn gangrenn koumsi pou pran sa lekol de vot la an kontrol. Semin par semin, lakaz par lakaz, fami par fami. Mo koumans travay sa. Kan ou koumans mobilize pou bann gran rasanbleman travayis dan Moris, sirkonskripsion Piton Rivière du Rempart, se enn de bann sirkonskripsion ki mobilize masivman. Fer de lans, sete Raj Pentiah. Avek rekil, ou pa trouve ki ou, li pe donn ou lord pou al travay dan nimero 7, alor ki limem, dan nimero 5, kot li gagn bate, li pa mem oz desann lor terin pou al travay? Mo pa poz li kestion lor la. Mo pa poz li kestion. Mo ena enn fason travay, Krishna, petet mo fason panse li koumsa. Enn fwa ke mo pran enn commitment, kan mo dir mo fer enn zafer, mo get selman sa obzektif la, e mo travay pou achieve sa obzektif la. Li ti enn defi dan momem, rant dan enn sirkonskripsion kot le gouvernman dalor, Sir Anerood Jugnauth ti Premie Minis, kot ti sipoze so bastion, li ti enn defi dan momem, les mo konvinki sa, mo ki mo kapav fer isi. E vremem, mo resi fer sa. E mo bizin dir, mo pa tousel. Nou kre enn lekip de bann solda ki koumans travay nwit e zour. Mo koumans al sirkonskripsion kat a sink fwa, mo bizin dir kat a sis fwa par semenn. Mo pa lakaz apre travay. Mo pa vinn travay parfwa. Mo res dan sirkonskripsion ziska for tar. Mo zwenn fami, zwenn semin. Dousman, dousman, mo kre bann selil partou. Mo kone ki sa enn travay MSM. Mo al kot sa dimoun la, mo rekonvink li pou travay. Mo koumans pran angazman avek zot, koumans vinn alekout de zot. Mo koumans travay dousman, dousman. Ou rann ou kont premie meeting ki fer apre defet 2014, fer dan Piton Rivière du Rempart dan Gandhi Square. Ankor ena sa recording la dan YouTube. Get sa lafoul ki met laba la. Get sa anvergir ki fer sa la. Okenn sirkonskripsion pa fer sa. Zis de sirkonskripsion dan Moris ki deboute, mobiliz bann personn, se Flacq Bon Accueil e Piton Rivière du Rempart. Flacq Bon Accueil, mo kapav konpran. Ena swadizan enn personn ki dir koumsa, e tap lestoma, dir ena 40 banane experyans. Mo krwar li osi manz lapousier, mo krwar, non? Ki pretann et le roi de l'Est, la. Le roi de l'Est, mo vinn le roi du Nord tou la. Li pe sove la. Li dezavoue, e li redezavoue ankor, e li gagn so leson, mo krwar, parski bann la pa le ekout li aster. Lapersonn, ek so lasiz ki li ti ena laba, swadizan, e li kone ki li travay terin pandan plizier manda li ti minis, alor li koumans mobiliz dimoun, me mwa, mo enn novis dan politik. Mo match ninport kisannla dan Moris, nou mobiliz dimoun dan nimero 7. Pa ti fasil sa. In the face of the government, in the face of the Prime Minister of the country, nou resi fer sa. Biensir, linformasion monte dan ladverser, ki Raj Pentiah lor terin an permanans, li pe travay dir, e mo vinn ladverser nimero 1 pou le gouvernman. A sak fwa ki mo'nn kre enn selil, alon dir mo kre enn selil dan Petite Julie. Ena bann personn ki pou zer sa selil la, la. Apre, bann la vinn raport dan CLP, e CLP pou raport dan parti. Mo fer sa selil la gagn randevou avek Navin Ramgoolam dan Desforges. Mo fer bann la ale san ki mwa mo ale, parski mo anvi bann la kritik mwa, bann la vinn kritik mwa. Se pou asize bann la pa kritik mwa. Mo fer bann la asize ek Navin. Navin pran angazman avek zot, parski bann la dir li ki mo'nn fer laba. Biensir, mo ena febles. Biensir, mo pe aprann politik kouma pe ale. Biensir, mo pou kit enn de, mo pa parfe, mwa. E mo dakor, mo bizin ariv enn ler kot mo bizin et korize. Non, pa koumsa, koumsa ki fer sa. Pa koumsa, koumsa ki fer sa. Mo pa get mo lintere. Zame mo al dir koumsa, vot Raj Pentiah. Lager pou Parti Travayis. Lager pou sanz gouvernman. Lager pou fer sesi. Nou kapav fer dibien. Nou kapav fer meyer. Sak selil ki mo'nn kree dan sak lekol de vot, inn al zwenn Navin Ramgoolam an personn. E sak selil li'nn promete pandan 5 an. Ena enn sel kandida ki'nn fini konfirme, de kandida mo mete apre, se Raj Pentiah travay avek li. Li kontigne fer sa 2 semenn avan li tir so lalis kandida ek enn group de personn ki sorti Prud'homme Hamlet ek Lesperans Trebuchet. Parmi sa bann la, ena enn vie azan travayis ki ti refiz travay pou travayis 2014, telman ti dekouraze ek bann kandida, ek latitid bann kandida travayis laba. Mo ti al konvink sa tiatia la, retourne donn nou koudme, retourne travay avek nou. Li ti gagn lokazion, parmi sa group ki ti zwenn li la, li ase aze, tiatia la, e li, li demann Navin alafin, "Be lider, ki ou pe dir? Eleksion devan laport la, be kisannla nou kandida?" "Be nou pa kone leres de la kisannla. Me Raj Pentiah laba. Wi, laba li pe travay sa garson la. Li sinser li," tiatia la dir li. "Be donn li koudme, li zot kandida li. Li konfirme laba li." Mais justement, à la veille de Nomination Day, grande surprise, ou non pa trouv lor lalis. Ou kone enn kandida ki minis mintnan, ki ti poz kandida dan nimero 7, ki enn ansien kamarad avek mwa, tre bon kamarad. Li koz avek mwa pandan kanpagn. E li dir mwa, "Raj, kan nou tann to pa kandida, nou zibile. Parski to mem ti sa ogre dan nimero 7 la. Nou pena adverser aster. Mo tousel ki'nn travay terin pandan 5 an. Mo sorti ladan. Tou vinn apar la, tou vinn 2 semenn." Me kan vinn 2 semenn, biensir, lavantaz se pou le gouvernman, parski ena enn bilan. E bilan pozitif. E sa inn prime. E pou ou, kifer Navin Ramgoolam pa donn li tiket? Sa ki blesan la, Krishna, sa ki kelkepar fer mwa segne andan. 8h32, mo gagn telefonn, mo pa pou dir ou kisannla. Li dir mwa, "Be Raj, to pe gagn traka twa. To kostim fini pare pou demin?" Mo dir, "Pa bizin pare pou kostim pou demin. Wi, mo pena traka pou demin parski lider pa kapav les mwa tonbe. Li konn mo konviksion, li konn mo sakrifis, e li kone kouma mo'nn travay sa terin la, personn pa pou kapav konn terin la plis ki mwa. Alor, de sa kote la, mo ena enn lasirans alinteryer de mwa." Li dir, "Be ki to pe fer la?" Mo dir, "Be get football, mo lekip pe gagn bate." Liverpool ti pe zwe ek Manchester, Liverpool ti pe gagn bate 1-0 sa lepok la. Sa ler la. Apre, li fer draw alafin. 9h45, mo enn lot telefonn sa kamarad la, li dir mwa, "Raj, to kapav desann enn kou? Ena enn problem nimero 7." La, mo enn tipe anbete, anwiye. Pa an koler, me li dir mwa, "Lider bizin koz ar twa, Raj. Desann enn kou." Mo dir, "Mo pa res dan lekwin, mwa, mo res kartie militer, mwa. Pou mo ariv kot twa laba, 9h45 la, mo pou rant laba 10h15, 10h20." Li dir, "Raj, desann. Nou pou la depi for tar nou. Ena 2h, 3h dimatin lor nou la. Vini, Raj. Vini, vinn koz ar li. Li anvi koz ar twa." Mo dir, "Li pe anmerd mwa la." Mo pran loto, mo vini, mo park mo loto Desforges, kot filling la, mo rantre. Mo ti ek mo sandalet, Krishna, mo pa'nn abiye nanye. Mo rantre, mo asize, li koz ar mwa, li dir mwa, "Raj, ena enn ti problem nimero 7." Me avan mo rantre, enn kamarad zournalis fini dir mwa ki trwa kandida probab dan nimero 7. Li dir mwa, "Be pa trakase, to enn frer, to'nn travay ar nou, le moman pli dir, pena okenn dout to'nn travay terin, Raj, to'nn travay. Me to kone, ena enn ti problem dan nimero 7. Mo bizin donn tiket la enn lot dimoun." Mo dir li koumsa, "Ou kone PM? Mwa pou dir ou kisannla pou donn tiket la. Mo ena enn rough idea kisannla pou donn tiket." Mo dir li koumsa, "Ou pe donn enn personn enn tiket ki so konpetans oubien so konesans, li pa pou match mwa." Li dir mwa, "Konpetans pa fer tou, Raj." La, mo fini koumans sanz mo mantalite la. Mo dir li koumsa, lakominote Zame mo koz koumsa, mwa, parski mo krwar dan le mauricianisme. E mo koni pou sa. Mo dir nou gagn enn sel tiket, nou, dan le Parti Travayis. Lapersonn, omwin, li bizin konpetan pou li kapav onor sa angazman parlmanter la, dan sa langaz ki bizin la, pou li donn nou sa fierte la an retour. Me ou kone ki ou pe fer la? Li dir mwa, non, me tousala, mo'nn panse, me selman, to kone, mo dir, bliye sa osi. Dan trwa kandida ki ou'nn mete la, ena kikenn ki konn terin kouma mwa? Li dir mwa, non. Mo dir, ena kikenn ki konn lasirkonskripsion kouma mwa? Li dir mwa, non. Ena kikenn ki'nn travay kouma mwa laba? Li dir mwa, non. E malgre tousa, li insiste. Pa zis sa, mo donn li lot kestion toutswit. Mo dir li, be ou krwar pou gagn eleksion san mwa laba la? Li dir mwa, non. Mo dir, be la, ou pe dir mwa tou bann rezon ki fer mo bizin la pou gagn eleksion la. Me se mwa pa dan lalis la, momem. Zot pa konn terin, zot pa konn sirkonskripsion, zot pa pou gagn eleksion san mwa, e ou anvi ki mo vini, mo donn koudme sa trwa kandida la. Li dir mwa, Raj, to enn frer, to enn travayis, to bizin donn koudme. Mo dir, non, ou pe fer erer la, ou. Sink banane mo'nn vers mo disan laba. Mo'nn travay 5 a 6 zour, 4 a 6 zour par semenn. Mo'nn literalman res dan nimero 7 pou aprann sirkonskripsion la, bout par bout, kwin par kwin, fami par fami, semin par semin. Eski ou kone mo tousel dan sa parti la zordi ki fer mikropolitik? Mo tousel ki'nn kas lalis elektoral 15 mwa de sela, avek 17 folder. Dan sak folder, ena sak semin, sak fami, ek sak lalis elektoral, e mo fini highlight ki bann dimoun fini travay. Personn pankor fer sa la. Mo ena 17 ki mo pou donn sak lekol la pou manage pandan sa kanpagn la. Ou kone ki lavans mo ena? Li dir mwa, nou bizin tousala pou gagn sa eleksion la, Raj. Mo dir, enn dernie kout disenn res dan mo lekor, PM. Ou anvi mo donn ou sa osi la? Me ou pe badinn ar mwa, ou? Pa de kre kouyon lor mo fron isi. Mo pa pou donn okenn koudme, mwa. Mo lans ou enn defi, gagn eleksion la san Raj Pentiah. Mo dir, pena sime pou gagn eleksion san mwa laba. Ou pa pe realize ki ou pe fer la. Ale, ou pran ou desizion. Gagn eleksion la san mwa. Mo leve pe ale. Ek mo koler. Mo fini vir mo ledo avek li. Mo pe al ver laport. Li koz ar mwa ziska pa deryer, Raj, to enn frer. Mo konpran to fristrasion, Raj. Vremem, mo konpran twa, Raj. Lanwit port konsey. To pou trouve kot to pe ale. Mo retourne, mo pran sez la. Mo repran sez la devan li. Mo dir li koumsa, pa menas, caution. Mo dir li, zour Raj Pentiah fristre, ou pou kone ki apel fristrasion osi. Mo pa fristre. Mo desi avek ou. I am deceived in you. You know why? Parski ou kone ki mo'nn donn ou. Mwa, mo'nn res akote ou dan de moman pli dir ki ena ki ou'nn viv isi. Si ou pa kapav donn mwa lazistis, ou pou donn sa pep morisien lazistis, ou? Ou pe kouyonn lepep, ou. If you fail me, you're going to fail the people of this country. And you want me to help you? You must be joking. I am not going to help an ounce this party. I am ending my relationship with this party right now, right here. Ou pa kone mwa kisannla leterin aster. Navin Ramgoolam pou nou kapav kalifie det ingra. Non, ingra, ou pe mal servi lemo dan lesans, Krishna, li enn personn ki pena mem gratitid. Kan li pou ingra? Kan li kone ki apel gratitid. Kan li ena rekonesans anver enn personn ki'nn ed li. Kan li rekonet konpetans, konviksion, kouraz e sakrifis enn personn. Kan li kone sinserite so valer ki ete. Krishna pa aste sa. Li pa marsann sa bann valer la. Ki blesan ladan, Krishna? Ou'nn koz zafer, oubien mo epizod zidisier avan ki mo demisione, mo rant ladan. Petet ou pa kone, 2015, I was appointed at the Supreme Court of a Commonwealth country as judge. Sa osi li dir mwa pa ale. E mo reekout li. E sa osi li dir mwa, mo koz mo sirkonskripsion sa. Mo bizin travay san relas pou ki mo dan sa kabine la. E mo bizin dan kabine la. Apre tou sakrifis ki mo'nn fer. A maintes reprises, li'nn dir mwa devan plizier personn ki li, kan li koze avek Lady Veena Ramgoolam, e mo bien dir sa mo la, parski ladam merit sa tit la, le respe ki mo dwa li. A plizier fwa kan li koze, li dir mo'nn koz avek mo madam, e souvan mo dir mo madam, mo'nn fer erer anver twa, Raj, mo'nn fer twa demisione. To kone ki to ti pe dir zordi? E mo sagrin o fon de mwa seki mo'nn fer. Mo karyer ti pou fini laba. Mo karyer ti pou fini laba. Ou kone, seki inn arive, inn arive, me 2015, kan mo pa pran sa plas ziz ki mo appointed la, e sa osi, lor so promes ankor. Me kan li fini fer seki li fer la, seki pli blesan ladan, lindi, le 21, mo vinn travay, lapremidi, enn radio telefonn mwa, mo dir koumsa, non, lasoz politik deryer mwa, aster mo lav lame ar sa, mo kit sa par deryer, mo konsantre lor bann kiksoz ki mo'nn sakrifie. Mo travay, par exanp, mo profesion, mo pa'nn pratike pandan 3 an. Koumsa, koumsa, mo fer enn de case. Mo'nn res dan sirkonskripsion, mo'nn fer politik. Mo fami, kot mo zanfan inn grandi san mwa pandan 5 an. Mo retourne. Mo pran sa bann priorite la an konsiderasion. Mo rant lakaz, enn santenn de personn fini gather kot mwa, de la sirkonskripsion. E bann la dir, nou fek tann dan radio, ba radio, ou pe kit politik, ki fer? Be ou kit nou ale. Al montre Ramgoolam ki ou vo isi. Ou kit terin, ou pou ale, bann la pou gagn eleksion, bann la pou dir koumsa, bann la ki inn fer tou isi. Ou disan ou'nn verse, nou'nn vers disan avek ou isi, nou. Pa kit nou. Vinn indepandan. Res avek nou. Onor ou angazman anver nou. Biensir, bann la res ar mwa enn er tan, enn er tan edmi. Bann la ale. Mo fami konvink mwa pou pa al ladan. Mo ekout lavwa sa bann personn ki res avek mwa la. Ek langazman mo ti ena ar zot. So landime, mo leve lematin, mo fini fer lapriyer, mo telefonn Patrick Assirvaden. Patrick pran telefonn. Li pa rate ki mo frer. Mo explike, per pou telefonn twa. Mo dir, ki fer, Patrick? Mo pa morde, mwa. Li dir mwa, non, Raj. Leparti inn fote anver twa. Nou inn fote anver twa. Nou inn fer erer anver twa. Mwa, mo prezant eskiz o non sa parti la. Me Raj, pa kit nou ater. Vini, Raj. To enn frer twa, donn nou koudme. Mo dir, zisteman, mo telefonn twa la. Pena pou vini, de nanye. Enn fwa kan mo fini dir zafer, mo fini dir zafer, mwa. Mo pe telefonn twa parski nou kamarad, nou. Mo ti pe dir nou frer, nou, Patrick. Mo pe inform twa, antan ki prezidan sa parti la, mo pe demisione de tou linstans di Parti Travayis. Mo dan biro politik, exekitif, ensi de swit. Mo pe demisione de tou linstans di parti parski mo pe port mwa kandida indepandan dan Piton Rivière du Rempart. Mo pou debout dan sa eleksion zeneral la. Ki so reaksion? Li taken aback. Li dir mwa, Raj, pa fer sa erer la. To kone ki to pe al fer la? To pe al donn adverser eleksion dan zot lame la. Sirtou Piton Rivière du Rempart, tou sa travay to'nn fer la, nou perdi tou koumsamem la. Mo dir, pardon? Tou sa travay seki mwa mo'nn fer la, zot, zot pou perdi, me zot pa gagn drwa gagn samem zot. Mo pe inform twa verbalman, me dapre prosedir, mo bizin met sa an ekri. Mo let demision pou rant biro, an min prop, e li pou delivered by hand. Mo pe poz kandida indepandan. E mo pou dibout dan sa eleksion la, mwa. My decision is made. Ale frer, mo kit twa. Raj, pa fer sa, pa fer sa, pa koupe. Pa koupe, Raj, ekout mwa. Mo fer lider telefonn twa la. Lider bizin koz ar twa la. Pa kapav fer sa. Pou ena bann konsekans, sa grav. Li pou grav sa, Raj. Pa pran bann desizion brisk koumsa. Pa fer bann zafer koumsa. Atann, Raj, lider telefonn twa. Ramgoolam pa telefonn mwa ziska 3 er, 2 er edmi. Sa personn ki mo dir li deliver mo let demision la, li telefonn mwa, dir mwa li fini deliver. Mo sorti kot mwa 2 er 25 pou mwa al anrezistre kom kandida indepandan. Mo rant laba 3 er mwin 10. Mo donn Navin Ramgoolam ziska dernie minit lokazion pou li revwar lafason li'nn fer, lafason li'nn azir. Ankor enn fwa, ou dir mwa gratitid, ingra. Non, boug la pa kontrole par kwa ke se swa alinteryer. Mo panse sa ler la, Navin Ramgoolam fini panse li pe gagn eleksion li. Alor, so matematik diferan la li. Mo ale, mo depoz mo kandidatir, mo sorti. E a la sirpriz de tou lemonn, ti ena plis personn ki ti pe atann mwa dan ranpar ki ti ena, ti pe atann sa trwa kandida travayis ki ti depoze la. Pou fer lafoul pou depoz kandidatir travayis, enn personn ki ti enn kandida ki abit dan Rivière du Rempart, li'nn dir so bann staff met kravat, met semiz, vini pou diboute fer lafoul. Get ki distans e ki vites sa anbara mo met zot la. 24 er la. 48 er. Finn depoz kandidatir, bann la koumans met presion lor mwa, merkredi, pou vinn zedi, mo retir mo kandidatir. Mo deside a enn moman done, parski mo enn kandida indepandan, parski mo pe rant dan enn batay ki pou non selman fini mwa sikolozikman, fizikman, me dan boukou plizier fason, parski mo ti bien limite. Mo fer bann la konpran ki pou retir mo kandidatir, li pou difisil. A enn moman done, mo panse, petet mo bizin fer sa. Mo asize, mo koz bann kamarad pros avek mwa, ki'nn dir mwa ki poz kandida indepandan, mo fer bann la konpran. Bann la dir mwa, non, Radz, ena enn frer mizilman ladan. Li dir mwa, mwa, mo apartenir a tel prinsip, ki pou le prinsip e pou laverite, mem si mo shahid, mem si mo likou koupe, kouma Hussein, mo pa pou rekil deryer mwa. Me to osi to koumsa, non? Pa rekile, Radz. Al an avan. Mo rant dan sa semin la, e mo rant dan batay la. Biensir, gagn boukou bann epizod de la pou vinn eleksion, kot gagn boukou bann koze. A enn moman done, Navin Ramgoolam zwenn mwa, enn semenn avan eleksion. Kifer li zwenn mwa, se parski mo dir bann la, seki ti vinn konvink mwa pou tir mo kandidatir, pe perdi 11, pe perdi 9, pe perdi 7, definitivman. 6 pa pou gagne, 5 pou perdi, 10. Al dir Navin Ramgoolam so nat dan koudvan, mem Zahid Nazooralli devan li. Alor, li bliye, pena 3-0 laba. Li kapav 3-0 MSM, e li, petet li pou rod trwaziem pozision. Me so nat dan koudvan. Bliye 8, mo res dan 8, e mo dir MSM dayer, ena enn problem avek Yogida. Bann la dir non, travay la fini koumans fer pou Yogida, 3-0 laba. Parski mo kone, Madam Dookhan ek Pravin ti pe traverse. Zot ti for lot dan sirkonskripsion. E zot dir koumsa, non, li osi pou traverse, parski kelkezin bann personn ki zot nome avek mwa, parski mo res laba. Mo trouve ki bann la bann key people sa. Sa travay la zot pou fer. Mo dir li, bliye 11, bliye 13, 12 petet enn pou rantre, bliye 14, be fini perdi eleksion zot. Li pran sa informasion, li dir a Navin. Navin konsider sa petet pandan enn zourne ek so bann konseye. Samdi, li fer enn devwar, mo ti dan Barlow, mo gagn telefonn ek enn personn, li dir mwa, vini, vinn zwenn li. Mo dir li, mo vinn tap laport kot li, mwa. Mo pa pou vinn tap laport de fwa ankor, mwa. Li dir, mo tap laport la pou twa, Radz. Mo pou ouver laport la pou twa. Me omwin, ekout li seki ena pou dir. Mo ekout li, me mo dir li, mo ankor enn kandida indepandan. Mo pa tir mo kandidatir. Kifer pou zwenn mwa? Parski ena enn problem dan nimero 10. Oubien koudme dan nimero 10. Savedir, li ti fini kone ki so pozision Li pa'nn realize ki mo sorti dan nimero 10, mwa, Krishna. Mo lonbril antere dan nimero 10. Mo ankor prezidan tanp dan nimero 10. Mo ankor aktiv dan lemilie sosial dan nimero 10. Mo grandi ek sa bann kamarad ki pe roul masjid dan Medine Camp Delmas la zordi. Masjid Raza, li non selman ena enn prezidan ki garson mo nani, ki relasion li telman etrwatman ant fami, me le respe ki ena e lafason ki nou viv, be sa bann personn laba la pa kapav les mwa tonbe. Camp Delmas Pavé, se plas kot mo grandi sa. Se kouma mo dir, mo lonbril antere laba. Mo fami zer tanp laba. Se pa kapav les mwa tonbe. Savedir, enn fwa de plis, Navin Ramgoolam ti pou itiliz ou a so prop fin. Li ti pou gagn boukou benefis de mwa ki li pa realize. Li pa realize. Ou kone, mo koler, li pa selman, oubien mo desepsion, li pa selman anver Navin Ramgoolam, me osi anver enn personn kouma Anil Bachoo. Sa personn la pa realize ki lefe Boomerang, mo pou ena dan nimero 10 la. Apre, li koumans trouve, kan mo inform li ki so ena dan Koudvan dan nimero 10, ki vremem mo ena mo lefie laba. Kelkezin bann ami pros avek li dir mwa donn li enn koudmin dan nimero 10. Kan mo zwenn li, mo dir li koumsa, mo pa anvi ou reperdi eleksion ankor, parski 2014, enn sel lider ki pa ti rant dan parlman. Alor, mo pou donn ou enn koudmin laba. Me okenn moman, mo pa pran angazman ar li sa samdi la ki mo pou kit nimero 7, mo pou ale, hein. Parski mo deza, e ou'nn fer li, ou'nn fer li, ou'nn donn li enn koudmin dan nimero 10. Ekoute, ki arive, kan mo pran angazman, mo fer enn travay. Mo fer li konpran avan mo kit li, ki mo kandida indepandan, bel e bien dan nimero 7, mwa. E ki pa kontign mo kandidatir. Ki mo ankor la. Li dir mwa donn enn koudmin dan nimero 10. Mo dir li, mo pa kapav dir ou ki mo kapav fer pou leres, me nou gete ki mo kapav fer pou ou rantre. Mo ena enn lasiz laba, mo pou donn ou enn koudmin. Ti enn samdi sa, samdi avan eleksion la, enn semenn avan. Mo al dan nimero 7, mo travay sirkonskripsion, 8 er, 8 er 30, mo al dan nimero 10, mo zwenn kelkezin bann kamarad laba, parski li sipoze ena enn kongre so mardi dan Medine Camp de Masque. Medine Camp de Masque, mo lakour zwe sa. Mo zwenn bann kamarad dan masjid, bann kamarad ki mo ena laba, bann konesans dan Shivala, dan bann tanp, mo koumans koz avek zot. 9 er 30, pandan mo gagn enn telefonn de enn lot personn ki ti ansam avek mwa kot Navin Ramgoolam samdi, kan mo ti zwenn li. Li sanz konpletman le donn ki ti diskite dan so biro lazourne. Li dir mwa, kit sirkonskripsion nimero 7, sorti laba ale. Res zis dan nimero 10. Mo dir li, nou pe sanz langaz la. Mo dir, pa sa angazman la ki nou ti pran. Li dir mwa, bann kandida la fristre, avoy zot fer fout. Al dan nimero 10, nek Navin, twa, bliye bann la isi. Mo dir, me non, be this is not what we discussed. Atann, taler mo koz ar twa. Mo telefonn de trwa kamarad dan nimero 7, mo find out kot sa pe sorti. Aparaman, enn parmi sa bann kandida la ti telefonn sa personn la, ek enn zoure lor la, li dir, mo danzere dan nimero 7, mwa. Tir mwa dan nimero 7 osi vit ki posib. Mo pou koz zot boukou harm. Donn mwa linpresion pe gagn promosion. Kouma dir mwa enn zanfan la. Fer mwa travay ek Navin Ramgoolam. Les zot lapis lib. Mo dir kamarad la, pa koz ar mwa aster twa, mwa pou kit nimero 7 mwa. Mo pou al fer li kone ki mo vo isi. Mo gete si pa li rantre la. Al fer li kone, 3-0, Travayis pou perdi nimero 7. Mo koup telefonn, mo pran nimero 7 dan mo lame. Mo travay nwit e zour laba. Ler ki ou kandida pe al lakaz, MSM ou Travayis, be 4 er tan, 5 er tan apre, mo ankor travay terin, mwa. Mo literalman res laba ziska eleksion fini. Langazman mo pran avek momem, ki mo pa pou gagn eleksion, mwa. Me okenn kandida Travayis pa pou kapav rantre san paspor, mwa. Zot pa kone ki apel Raj Pentiah isi. Mo koumans zwenn tou sa bann selil ki mo ti kree la. Bann la kree enn masiv, ouver masiv nonb de baz. Me baz la ouver kot dimoun ki mo travay pandan 5 an. Bann la touzour an kontak avek mwa. Bann la vinn zwenn mwa kot mo ete. Bann la koumans koz avek mwa, bann la dir mwa ki pou fer. Mo dir, be, si Navin Ramgoolam pa'nn konn mwa, li pa'nn konn mo sakrifis, li pou konn twa. Twa kisannla twa? Ale, bliye mwa. Trwa kandida ki vinn isi la, zot konn zot? Non. Entel, entel, zame vinn kot nou, wi, Bhai Raj. Zame konn nou, be ki bann la pou fer? Mo dir, be zot pe reponn mwa tou zot mem. Be to anvi res dan enn parti koumsa? Be konn repitasion inpe sa bann dimoun ki dan kandida Travayis la, ki zot fer dan zot sirkonskripsion avan? Kone bann la ti Travayis ou pa? Kone si bann la donn koudmin Travayis depi koumansman? Apre ki Travayis zot pe fer? Si mwa, zot pa'nn konn mo sakrifis, seki mo'nn fer dan sirkonskripsion pandan 5 an, zot pou konn twa. Me pran desizion twa. Dousman, dousman, biensir, kandida MSM inn travay, mo bizin dir ou sa. Nou travay ti diferan. Me nou trouve osi enn mank de kolegialite, de kooperasion e de linite dan Parti Travayis. Sa kandida koumans travay tousel. Sa kandida koumans kanpagn tousel. Se de lamatirism. Pir e sinp. Zot pa mem konn sirkonskripsion la, zot pe rod enn landrwa, zot pe mank lamwatie, zot pe ale. Oubien zot pe koz ek misie X, zot pa kone ki misie X pe diviz vot dan sa landrwa la, mazorite ek enn lot dimoun. Enn plas kouma Roche Noire, se enn plas kot mazorite ti bizin vot Travayis sa. Dan lespas 72 er tan, sa plas la pintire an oranz. 72 hours, Krishna. Konpletman sanze. Mo travers laba ek loto, mo lev lame ek enn kamarad. E mo pa razout pa la ki nou pou fer. Nou orfelin aster. Me nou dibout bann dimoun ki pou diboute pou nou. Ki nou pou fer? Mo dir, "Keep it up, brother. What can I say? You are right, I'm not here. Mo pa la aster pou veye a ou bien-être. Fer seki ou panse li bon." Mo rant dan ranpar Sandfield, Krishna. Sandfield, ena ke enn bout, enn semin ki ankor ena bandrol rouz. Tou inn tire. Ranpar pe koze enn de pli gran polling station dan nimero 7, Piton Rivière du Rempart sa. Mo rant dan enn plas pe baz Travayis ki pe travay, mor konpletman pandan eleksion. Lamitie. Mo dir, me ki pe arive? Piton pa koze. Benn ena terin. Benn ena kapasite travay terin li. E Benn inn travay Piton. A so kredi. Me Benn Anave ti zwenn mwa dan bazar enn zour. E Benn Anave kone ki log sete mwa. E mo trouv li dan bazar, e mo al dir li bonzour, parski Benn Anave konn Benn mwa. E mo al dir Benn, "Twa, to pa rod lager ar mwa mem, twa, to se enn solda, mwa osi mo enn solda. Mwa, mo respekte twa, mwa." Misie Benn dir, "Mwa osi mo respekte ou. Mo kone ki ou pe fer lor terin ou. Ou pe koz boukou domaz, papa." Mo dir, "Non, to frer, nou zwenn lor terin. Lager to lager, to lager mo lager, nou dir sa la ki pli bon." Ek sa konfians la, mo ti koz avek Benn. Me kan mo sorti, ki arive? Sa sirkonskripsion la vir anba lao dan lespas de semenn. Rezilta Piton Rivière du Rempart pou MSM, li pa enn sirpriz sa. Rezilta la pa ti pou parey si mo ti dan sa group ki ti poz kandida la. Pa ti pou parey, mo donn ou garanti sa. Mo donn ou enn garanti sa. Malerezman, seki inn arive, inn arive. Me seki inn bles mwa, e inn fer mwa koze e intervenir a sa moman done la, Krishna, petet si ou ti koz ar mwa de mwa de sela, mo ti pou refiz ou pou fer enn antretien. Dernie reynion ki Travayis fer ek so biro politik, so exekitif, Navin Ramgoolam fer enn konferans de pres ek so bann konseye oubien so bann pros di parti, e li dir li pe expilse cinq personn de parti. Be zisteman, sa bout la pa ti kler ditou. Lefe ki plito ou finn dir, ou finn soumet ou Non, me se sa ki grav la, la. Mo vinn lor la. Kan li dir li pe expilse, ou pa konn nanye, parski mo'nn aret swiv zot, mwa. Literalman, mo'nn aret swiv zot. E mo koumans konsantre mo travay. Met tou azour la, repran bann dosie, rekoumans telefonn bann klian, redir bann la, be non, mo negliz mo travay, mo pe repran. Mo angazman, li la, e kone mo konpetans ki ete, retourn biro. Mo pe ankor lakaz, enn kamarad telefonn mwa, be Raj, to'nn ekoute Ramgoolam ki'nn dir? Mo dir, atann, mo pou al ekout sa boug la, mwa. To pa kone mo'nn aret ekout li depi desam. Kan eleksion fini, mo'nn aret ekout politik, mwa pe vinn dan sirkonskripsion, to pa kone. Li dir mwa, Raj, inn expilse twa. Expilse enn dimoun ki fini demisione. La, to kone, Krishna, la, mo anbete. Mo telefonn de kamarad, mo dir, "Ki'nn arive?" Li dir mwa, "Be, to kone, mo'nn rekord sa, li lor Facebook, li lor YouTube." Be, to lor, mo dir, "Wi, mo lor WhatsApp. Mo ena fasilite lor mo portab." Li dir mwa, "Get sa." Mo gete, be vremem li pe koz mwa. La, mo reazir, mo dir, "Be, mo'nn demisione e mo'nn inform to prezidan. Mo'nn avoy mo let demision. Apre sa, mo'nn debout kom kandida indepandan e mo'nn fer twa kone kan mo'nn zwenn twa, mo enn kandida indepandan e mo pe debout dan eleksion la. La osi, to fer enn betiz koumsa? Be to pe pran mo larzan kontan, to fer seki to anvi alor." Ouswa Navin Ramgoolam, ou panse li'nn depase? Vinash kale viparit buddhi. Kan ladestriksion devan twa, to lespri kit twa ale. Si mo kapav tradwir li an kreol, dan mo osi sinp ki ena. Ramgoolam inn ridikiliz limem kan li'nn koz Raj Pentiah sa zour la. Li pa ti bizin mel mwa parmi bann expilse. Dayer, li pa ti gagn drwa, dapre Konstitision travayis, expilse ki ke se swa. Dapre Lakonstitision e provizion sa Konstitision la ki siprem dan Parti Travayis, li ti bizin met enn komite de sink personn. Apel sa bann personn ki pe rod disipline la, met lefe devan zot, ekout zot version, apre pran enn desizion indepandaman, raport leparti par le sink personn konserne, apre pran enn desizion. An kelke mo, ou pe rezim enn sitiasion pou montre nou ki Ramgoolam, le Parti Travayis, se one man show. Wi e non. Mo dir ou kifer. Ramgoolam pran bann desizion eratik, irasionel, ridikil, e ki ke se swa konsey li pou pran sa, li bizin asime antan ki lider. Li oblize asime. A tit dexanp, mo dir ou, kan li reazir a konferans de pres ki nou fer resaman, lavey ki fer depo zerb a Mahebourg, Pointe Canon, li kritik tou bann personn ki ti dan konferans de pres. Pran Krishnam Moolay pou vinn Prateep Baboola, Yatin Varma, Dokter Hookoom. Li pa kritik mwa. Parski pa kapav kritike dan sa fason la. Mo pa inn al fer konferans de pres apre ki mo'nn fer eleksion, mo deboute kouma kandida indepandan. Mo pa al debout kandida indepandan deryer so ledo, mo'nn inform li. Zour ki li pa donn mwa, li pa konsider mo kandidatir dan nimero 7. Mo'nn inform li, mo pa pou donn li koudme. Mo'nn dir li, mo pa pou donn li koudme. Mo'nn inform so prezidan landime, mo pe demisione, mo pe al poz kandida. I play the cards on the table as sincerely to the last minute, Krishna. Mo pa res dan parti la, mo'nn bat kout sab par deryer, kouma enn ipokrit. Ki plizier personn ti fer an 2014. Mwa, ouvertman, mo'nn dir li, mo pe al lager kont twa dan nimero 7, mwa. Gagn sa avek mwa. Mo lans twa enn defi. Dir li sa samdi ki li zwenn mwa la. Mo dir li, ou gagn zafer ek enn gerye la, ou kone? Ek enn kshatriya. Ek so zoure, li dir mwa, vremem, twa enn gerye, twa. Kan li fer sa, la mo reazir pou met le pwin sur les i, mo dir li pa kapav expilse mwa, li. Parski mo'nn demisione an bonne et due forme. Li pa pe frol le ridikil. Li tou sinpleman ridikil kouma li pe azir. Mo dir li koumsa, rekonsider sa bann dimoun ki pe konsey li la, ki pe deklar bann gourou politik ek 40 bann lexperyans la, ki again and again, repetitivman, elektora pe dezavoue zot. Reazir zisteman anver mwa. Mo pa pou al desann anba sintir pou kritik li kwa ke se swa. Me mo pou dir seki inzis, seki pa vre, seki mansonz, seki fos promes, seki li'nn fer. Parski desizion li pran, Krishna, li blesan o nivo personel, profesionel ek familial. Krishna, mo dir sa dan konferans de pres, Krishna. Petet mo pa ase met lanfaz lor la. Mo zanfan dan katriem, mo deziem tifi. Mo pe rant lakaz tanto, li'nn sorti leson, li'nn sorti lekol, li'nn al leson direkteman ankor ek so linz lekol. Kan pe rantre mwa, li pe rantre depi leson, so mama pran li pe vini. Li vini, li may mwa, "Papa, papa, enn kalin avek twa." Li donn mwa enn kalin. Li dir, "Papa, dis-moi, tu as été viré?" Mo pa kone ki mo pou reponn mo tifi. Mo dir, "Non, bebe." Li dir mwa, "Tu sais, à l'école, enn de so bann kamarad lekol pe galop deryer li pandan rekreasion. 'Ton papa a été viré, ton papa a été viré, ton papa a été viré.' Li dir mwa, 'Qu'est-ce qu'on va faire, papa, si tu as été viré?' Mo dir li, "Bebe, mo pa vire, j'ai pas été viré. Mo travay a mo prop kont. Mo enn avoka dan le prive. Personn pa kapav vir mwa." Li dir, "Ah, je suis rassuré, papa. Alors, on aura pas de problème. Viens, viens." Mo dir li, "Go and have your shower. We got to do home, you know." Nou tou pe zene pou fer kavadi, li osi pou fer kavadi ansam avek mwa, mo tifi. Mo madam get mwa. Mo get mo madam, nou koz volim ek lizie la. Madam dir mwa, "Kita, ki li gagne sa, Navin Ramgoolam la, li pa pe kit twa aster la osi." Ou kone kouma sa bles enn zanfan, pou enn zanfan dan katriem vinn dimann so papa lakaz, kan so papa pa'nn fer nanye move? Mo bizin explik mo zanfan sa. Me sa mem explikasion, Krishna, mo donn mo mama kan mo ti arete 2014, an desam. Lor enn sarz ki Ramgoolam bizin reponn so konsians dan so laglas kan li gete. Eski Ramgoolam ena kiksoz pou fer ek mo arestasion 2014? Ki mo dimann so konsians reponn li sa. Eski Ramgoolam ena kiksoz mo fer ek mo demision de zidisier pou kit mo karyer? Eski Ramgoolam ena kiksoz mo fer, mo sakrifie mwa 5 an dan sirkonskripsion ek so fos promes? Eski Ramgoolam ena le devwar rann mwa repons antan ki dimoun sinser ki travay pou sa parti la? Mo pa dwa Navin Ramgoolam nanye, mwa, Krishna. Mo pa dwa li nanye. E li, li dwa mwa boukou plis ki mo pe dir ou la. E li kone. Tou dimoun, pir karakter ki ou kapav panse, Krishna, ena enn konsians. Sa konsians la, Krishna, enn moman done, sa 24 er ki li viv la, bizin ena enn segonn ladan ki sa konsians la tous li. Kelkepar, enn de se zour, Ramgoolam bizin rann limem sa bann repons la. Kouma mwa, koumsa, ena plizier ki'nn blese, ki'nn travay pou sa parti la sinserman. Sa bann personn la, kelkepar, li pou bizin rann kont sa Navin Ramgoolam la. Li dir dan Pointe Canon ki li konpran Ras Pentia ankoler, li pa'nn gagn tiket. Mo dir Ramgoolam aster la, mo pa ankoler anver li. I am not angry with you. Mo pitie li. Mo pitie li parski li sa personn ki deklar lion la, li sa personn ki deklar lider travayis la, e zordi li pe vinn dir koumsa ki li pa ti ena prerogativ pran desizion, kan pran desizion pou nom bann kandida. Krishna, ou dan lemedia, ou dan le sistem de kominikasion, enn semenn avan tir lalis kandida travayis, eleksion la ti fasil? Li ti gagne pou MSM sa? Li ti telman sere ki NSS so informasion ti donn le gouvernman perdan. Vandredi, avan lalis kandida sorti, dernie informasion NSS, nou ankor pe gagn eleksion. Mo pe ankor pe eli ek trwa kandida dan nimero 7. Kan nou koumans perdi eleksion, hein? Apartir lindi le 20, kan li ofisializ lalis kandida travayis dan 20 sirkonskripsion. La nou koumans perdi eleksion la. La ena enn remonte extraordiner MSM ek ML. Enn kerel interyer koumanse la. Linkonpetans de plizier kandida prime. Linkonpreansion elektora pran plas. Fos promes riptir vinn lor latab. Ankor enn fwa, elektora realize, be li promes nou riptir. Li dir nou pou ena nouvo kandida, li pou razeni parti. Ki li fer la? Li amenn mem dimoun ankor. Li pa pou sanze sa. E zisteman, eski pou ou, Navin Ramgoolam bizin res touzour le lider di Parti Travayis, ouswa li bizin ale? Mo pa form parti le Parti Travayis mintnan. Lefe ki ou ti dan le rouz. Me mo dir ou enn zafer. Wi. E mo'nn dir sa avan, mo repet li. Le Parti Travayis, ou pa pou kapav tir li dan listwar sa pei la, kan pou ekrir sa pei la so zistwar. Li form parti listwar morisien sa. Avan lindepandans, pandan lindepandans, apre lindepandans, li'nn met bann zalon pou amenn sa pei la kot li ete azordi. Ki so sistem ledikasion, ki so sistem lasante, ki so sistem pansion, the welfare state as established by the then party, e li'nn donn nesans boukou tribin ki'nn fer listwar sa pei la. De sa fason la, de sa perspektiv la, mo panse kelkepar, si SSR pe ekoute, be li pe regrete zordi kot so parti pe ale. Li pe al ver laderiv. Indirekteman, ou pe dir mwa Navin Ramgoolam bizin ale. Indirekteman, mo panse, li bizin asize, li bizin poz lakestion, sa parti la bizin enn boufe der fre ek enn vizion konkre, realis, zis, ek arete avek mansonz ek fos promes. Ou kone kifer mo dir ki bizin revwar sistem travayis, me osi avek le prinsip de ninport ki parti politik. Mo explik mwa. Si Ramgoolam vinn dir koumsa ki li'nn pran desizion ki'nn amenn ver la defet di parti, kan li'nn nom so lalis kandida, Apre konsey ki li pran ek set a wit dimoun ki ti ansam avek li. E aster la, nou pe trouve ki li pe ankor pran bann desizion irasionel, ridikil, e konsey bann dimoun koumsa. Li pe prouve par so prop aksion ki sa misie la pe pran desizion e move desizion par move konsey. Savedir so desizion pa pou li. Seki li pe dir la, repetitivman, so desizion se desizion konserte kelkezin ki li swazir kom so pros. Dakor? Savedir, an dot mo, sa bann pros de Navin Ramgoolam la pe konsey li pou zer Parti Travayis, ki pe zere dan linzistis, dan irasionalite, dan ridikil. Dakor? Ou rann ou kont si dime enn parti koumsa vinn dan gouvernman, Krishna? Kot so lider li et inflianse par enn group de personn ki pe donn li bann konsey irasionel, inzistifie, pou pran bann desizion osi ridikil ki pe pran aster la. Lerla, Krishna, li pa afekte ki sink personn, li afekte enn pep, li afekte enn destin, parski enn parti koumsa pou dan gouvernman, Krishna. E gouvernman la pou et gouverne par enn lider de sa parti la, ki pou dan plas Premie Minis, ki li, a son tour, li pou et konseye ek sa bann personn ki pe konsey li azordi la. Dan sa kontex la, Krishna, kelkepar, le Parti Travayis bizin asim so responsabilite. Si li anvi donn sa pep la lespwar, kouma li dir, li anvi donn sa pep la alternativ, kouma li dir, Ramgoolam inn prouve par so aksion li pa kapav fer sa aster. Ou rann ou kont, li non selman et ridikilize par so bann desizion, me et ridikilize dan sirkonskripsion nimero 5, kot li pa'nn kapav real poz kandida, poz lipie laba. Apre, li al pran konsey ek pa kisannla, li pou al poz kandida dan nimero 10. Avek le pret. Li poz kandida nimero 10, ou trouve enn ex-Premie Minis gagn zoure, maltrete e manke gagn kout sez kan li pe kit lansint de counting pou li sorti laba an sekirite. Li pa pe gagn mesaz. So bann konseye ki pros, ki pe deklare ena 40 an politik, pe et ridikilize, maltrete, dezavoue par zot sirkonskripsion. Li ankor gard zot la? Li ankor gard zot devan? Non selman li pe al ver le bafon, li mem le parti avek sa. Ki parti pran so responsabilite. Ki bann dirizan sa parti la pran zot desizion. Me ou kone, karma pey isi mem sa, Krishna. Ou move aksion, ou pey isi mem sa. Li pa enn sirpriz ki lepep inn dezavoue sa parti la. Raj Pentiah, mersi boukou pou sa antretien la. Mersi ou mem, Krishna. Li ti enn plezir.